Hello, nyob zoo kuv cov me hlub txhua leej txhua tus na. Hmo no ces yog ib hmo tseem ceeb tshaj nyob rau ntawm peb cov viv ncaus lossis peb cov niam tsev txhua leej txhua tus na yom. Tam sim no ces kuv theej thaum rov qab yuav mus pw ces kuv yuav los sim lub tshuaj xya zoo ntxiav no rov qab los rau peb cov viv ncaus txhua leej txhua tus pom na. Yog tias koj yog ib tug viv ncaus muaj pob muaj hiav thiab koj lub ntsej muag nws tsis diaug maug na yom, ib yam tias nws muaj muaj tej cov dub dub na yom, ces koj ho los koom nrog kuv siv kuv npaum tshuaj no na. Kuv npaum tshuaj no yog ib npaum uas siv tau zoo tshaj plaws na. Yog tias koj yog ib tug viv ncaus muaj muaj pob muaj hiav ces txhob ua lub siab deb, ho los koom nrog kuv theej thaum siv kuv npaum tshuaj no na yom. Kuv npaum tshuaj no ces yog ib npaum uas pab tau zoo tshaj plaws na. Tab sis nej nco ntsoov tias thaum nej siv lub no na yom, nej siv tsawg tsawg xwb na. Nej siv tsib nco, thaum tias nej nyuam qhuav pib siv ces nej siv peb nco rau kuv xwb na yom. Ho thaum nej siv uas ntev zog no ces nej siv tsib nco na, tsib nco kom nej, lub tshuaj no yog ib lub uas nws kab am rau koj lub ntsej muag thiab nws tseem pab kom koj lub ntsej muag tsis muaj kab laus kab txoom thiab tsis muaj pob tsis muaj hiav tib si na. Yog tias koj yog ib tug viv ncaus muaj pob muaj hiav es koj siv ntau ntau yam tshuaj nws pab tsis tau koj zoo ces txhob npaj nyuaj siab, ho los koom nrog kuv theej thaum siv kuv npaum no na. Kuv npaum no ces yog ib npaum uas siv tau zoo tshaj plaws thiab mus tau zoo tshaj na. Coob coob tug viv ncaus lawv muaj muaj pob los lawv coj mus siv los yeej pab tau lawv zoo tiag tiag li na. Cov me hlub na, zoo siab tshaj plaws li os. Nej paub tias thaum pleev tag mas yus lub ntsej muag mas nws uas ci thiab zoo nkauj tshaj plaws na, thiab nws rất là mịn luôn nhá cả nhà nhá. Kuv cov me hlub txhua leej txhua tus, yog tias nej leej twg xav ua lag luam online no ces nej ho los koom nrog kuv theej thaum na, kuv yeej txais tus thiab txhua txhua lub sij hawm tib si na. Chào tất cả mọi người nhá, mình hiện giờ là mình đang sử dụng em xê Dung Diễm nhá mọi người nhá. Chị em nào mà đang có mụn, đang có nám, tàn nhang thì mọi người có thể inbox cho Thanh Thảo nhá. Thanh Thảo luôn luôn chào đón các chị em luôn nha. Mà hôm nay ai lấy hàng bên mình ấy, thì là mình sẽ miễn phí ship cho mọi người nhá, và còn được một phần quà tặng. Tại vì hôm nay là ngày 20 tháng 10 mà nhá, ngày quốc tế phụ nữ của chị em phụ nữ chúng ta. Dù chúng ta không có ai yêu thương thì hãy tự yêu thương bản thân mình đi nha các chị em nhá. Hãy tự kiếm tiền yêu thương bản thân mình đi nha. Bye bye cả nhà.